alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí eggúa Rohingya Talimi Center online boardor student, aññí onorár bái Háfizulla. Añár torfóttu onorá beggúnore Romzan Mubarek. Aññí foóila cúrut Allah taalar taarif ar cúkuriya, nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore durud forónor baade, añára Rohingya zubanor baani Moulana Hanif Ragib sáheb, damat borkátuhu, tañár becá-becí cúkuriya. Aziya tañí bout bicí meénnot gorí Rohingya zubanor elóm ibá aziya Rohingya koumoré aníyaré diyé. Yarbaade Rohingya Talimi Center online boardor director ar añárár ustad mastor Abdul Korim sáheb, tañár bicí bicí cúkuriya. Aziya tañí bout bicí meénnot gorí Rohingya Talimi Center online board school kúli Rohingya koumoré honó thiañ foicá sára Rohingya zubanor fonná ibáre lekáfora cíkar. Yarbaade Rohingya Talimi Center online boardor modé zedún mastor ól asé fonná foradde ar fonná foredde zedún student báiyain ól asó, beggúnolla hás dile dua. Aññí ekkán onorár muúntu ekkán hotá loi házir óiyi, ki hotá hoilé monor dhor. Monor dhor hoóde cis yían ze koumor bútore táke koum híba monzil moksúd foijjonto foóñsi nofaré. Tóile añárár bútore yó monor dhor hoóde cis yían asé, añáráre yó monor bage háfelaiyé. Monor dhor hoóde cis yíanoré aññí onorár muúntu kessú mesál diyaré buzáibolla sair. Ze honókkán hotá mesál di buzáile hára maincóttu buzánot aiyé. Házar bosór agor hotá, ekkán decót duwá fua bicí dustí accíl. Héttun uggúa fua baccár ar uggúa fua uziror. Baccár fuattú uggúa gúra accíl dé bicí cúndor, boli duñri faittú. Uziror fuattú accíl dé gúra híba leñ accíl, duñri hom faittú. Hétolla uziror fuaye baccár fuar gúra híba azzú gorí soríbolla hoói maiggí. Baccár fuaye nóde. Nodonor baade uziror fuaye areddin gúrar cóuk, lehán, gúra solaibólla zaá kessú cis lage iín loi háñzinna baccár ó dhebalor hañsat zai bori raitta sur gorí gúra híbar uore soríbolla. Ar dhákottu zoñlor borbaiggá aái luçi roiyé raitta sur gorí gúrare adár háibolla. Baccá raitta dec fakkái górot góli baiccót, baccáye hoilóde, "Ó saisoñijja ól, raite biyalekka cúndor gorí saiyó, rait biyalekka cúndor gorí saiyó." Baccáye saitó hoiyé dé raite biyaloré. Baiggéye hotá yían fúni baiggéye mone mone dhoradde, "Aziya mui uggúa ettór bak ói, endilla hímmotola ói, baccáye mor hotá hoddá nohó. Rait biyal hoóde íba hottór hono hobó." Baccáye rait biyaloré kiyólla saitó hoiló? Óit fare rait biyal hoóde íba mottún aró dhoóñr, mottún aró hímmotola óibo hénkoi baiggéye mone mone dhorar. Zendilla añáráttu monor dhor as, monor dhor goillé héndilla baiggáttunó monor dhor goillé. Zettót raitor nicí óiye baiggáttu feçor modé búk aiccí. Ar bicí búk aiyónor zoriya boddac gorí nofarér ar dhebal farái hímmot gorí gúrar urat goillé. Ar dhákottu uziror fuaye góli gúrare átái átái tuar. Átikka bagór gaat zaiyaré át baijjé goi. Baiggéye mone mone hoódde hoóde rait biyale moré dóijje. Baiggáttu monor dhor asé dé. Uziror fuaye teltilla lot fai gúra híba buli thári lehan gólai di gaaror uçí cóukor bari maijjé. Baiggéye hoódde rait biyale hoóde moré baadi baijjar cúru goijjé hoói duñra dóijje. Uziror fua raite rait bór sorí zettót ekka ekka foóijja foóijja óiye saádde híba bak, gúra noó. Ela soó, baiggéye uggúa insánor fuaré gaarore raite rait bór soráiyo fiçaiyé háiye. Kiyór zoriya sorá foijjé, kiyór zoriya fiça háiye? Siríf bana ekkán monor dhor asé dé bagóttu híanolla buli uggúa insánor fuaré raite rait bór soráiyo foijjé, fiçaiyé há foijjé. Zettór modé uziror fuaye bak de dikké, ela duré mikká uggúa botgas dikér. É botgasór tolottú baiggá duñri zaití botgasór dhéila dóri lotki uziror fua tágiyé. Baiggéye rait biyale ediyé hoói duñri duñri zoñlor uzu gólor goi. É baiggá duñra uggúa bállukké dikí aró hoódde, "Ó zoñlor baccá baiggá, aziya tuáñre hone dóñk diyé, eéngorí kiyá duñror?" Baiggéye hoódde, "Ó bái, hoóde dóñk diyé dé noó. Saásina hoóde rait biyale hoóde moré raite rait bór hoóde mor gaarore soijjé, moré hoóde mari fiçór santam hoóde fáçi felaiyé." Bállukkáye hoódde, "Híba hoóde ela hoçé, añáre ekká hoóde dahái doóna." Bállukkáye ar dahái dibolla dháke nuaiyé, duróttu tíaiyére dahái de, dúr uggúa botgas dikónne, é híbar uore asé hoóde zaicá. Bállukká asté asté aái saádde uggúa insánor fua gasór ágat bori. Tóile bállukor bílkire gom maincé uddúa dhoora. Bállukkáye insánor fua dekí bílki maijjé. Bílki maijjé ar insánor fua tórtorai hafi, át théng eri di, gasór uottú hodda fore fán bállukor gaar uore fori bállukor falú báñgi. Bálluk héntu uiththí uçí duñra cúru. Duñri duñri zongolor uzu gólir goi. Bállukor duñra dekí baiggé duñrir. E bállukor edde baiggár duñra uggúa cíyaile dekí aró hoódde, "Ó dustó ókkol, tuáñrattú ki óiye aziya? Eéngorí kiyá duñrór?" Baiggé yó hoódde, "Rait biyale loradde." Bállukké yó hoódde, "Rait biyal noó hoóde íba falú báñgoni loradde." Cíyailláttu ekká bicí buddí asé, cíyale hoódde óit fare hoóde aziya itaráre hoóde insánor fuainde goóñl diyé de óibo. Cíyale hoódde hoóde íba hoóde ela hoçé more ekká hoóde dehái dó na. Bállukké yó hoóde, bállukké dehái dedde úu uggúa botgas dikón na, e botgasór gurat hoóde asé zaicá. Cíyaille asté asté aái saádde, uggúa gasór gurat insánor fua biyúñce fori roiyé. Cíyaille yó buddí gorí sóráttu faní aní, hítar matát di lesé bisir úñce bolla. Zettót modé insánor fua úñceyé, saádde uggúa cíyale lesé bisir. Cíyal de asé lesé zettót bisa foré tar uzu fiddhiya óiye. Cíyalor lessá atikká insánor fua úñce aró bók gur dóri gúr gúr fakkárar. E fakkáraiti fakkáraiti cíyalor lessíri cíyal boóut duré zaiyóre foijjé. Héntu uçí cíyal duñra cúru. Cíyalor duñra dekí bage yó duñrer, bálluk ó duñrer, cíyal ó duñrer. Tará tiní zonor duñra oinno januar ókkole dekí, "Ó zoñlor baádur baiggá, ó zoñlor bahádur hímmot ola bállukká, zoñlor buddí ola cíyailla, tuáñra tiní zon aziya zoñlor baccá ói baade eéngorí kiyá duñrór?" Te baiggá yó hoódde hoóde rait biyale loradde. Bállukká yó hoódde íba hoóde rait biyal noó, sesse hoóde falú báñgoni. Cíyal ó hoódde íba hoóde rait biyal ó noó, falú báñgoni noó, íba hoóde sesse hoóde les gúroni. Toi tará tiní zonor duñra, zettót modé duñrer, baccá ói baade tará tiní zon zettót modé duñrer, oinno januar ókkole duñrer. Tará duñitti duñitti tará accíl de otón yián sári arekkán zagat zai foóñiccé goi. Arekkán zagat zai tará bocóbac gorír. Tará aziya monor dhoror zoriya otón sári de féla foijjé januar ókkolóttu. Bana siríf monor dhoror zoriya. Íba honó les gúroniyo noó, falú báñgoniyo noó, rait biyaló noó. Uggúa insánor fua. Januarottú ki goillíl de, monor dhor goillíl de, hétalla otón sári di dágo foijjíl de. Yíayo, ó Rohingya baf báiyain, maa bóinain ókkol, añárattúno monor dhor goillé dé hétolla, añárattúno aziya otón sári di Bangladecór rifuzi kempót aái zibon gorá forir, oinno oinno decót zai gulami gorá forir dé, siríf bana añárattú monor dhor goillé dé híanolla. Monor dhor hoóde cis yián bicí dhoóñr ekkán jiníc. Ze koumottú monor dhor hoóde íba góle, monor dhororé góle, monor dhor góle dé koum híba honódin monzil moksúd foijjonto foóñsi nofaré. Aññí acá gorír, aññí óiti añár Rohingya koumol beggúlune e monor dhororé neela félai nizor otónor zaibar kucíc goríyum buli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.